ya uJesu nakwabo babesweleke ngexesha likaNokhumbi. Khawuleza incwadi yaPetros. Khawuleza. Please bazalwane. Please ibhetri zemic aziloko zigcwele oko. Sanudlala apha. Because yasiphazamisa thina ezinto. Xa ikilokhe ngoba ikilokhe lento uzivesele uyilokhi. Xa ikulokha uthi ubusuziva into yokuba uthethela kwispeak uthetha kwispeak uzibone sowulokha kodwa uyathetha. Loo nto leyo iyaphazamisa. Yile nto yenza ingabikho order. Yile nto kuyenza ibe ngathi ke ngokuna i-system ibanjwe ngamadimoni because amadimoni afumana la chance. Le nto funeka babe careful abantu abekwi-system. Andiyazi ke wena mshumayeli umenziwe nawe mpandla ndandithe kwila conference yayiseCape Town yomama ndathi ubambani imic ni worship. Andiyazi uba naxelelwa ngubani ngoba ingxaki yile nto yoba umuntu uhamba phakame. Niyakhumbula abasifundisi nakhumbula cwasi ndandibaxelela ndibabeka phaa ndathi maba worship kula conference yayingenele kweliphela holo lwenu umama uthi Fesai. Ngifesa. Kwela holo lalikisasike. Zange ndithi mabayeke, zange ndithi mabasuke. Ayibalekanga ke bazalwane lokho manje kuthethwa kabukhali. Ngoba thina singabantu bokufundisa. Singabantu bokutitsha. Sangibana selifumene iverse. Aniva chapter 3 verse chapter 3 verse number 18. Verse number 18 isihloko ndaba ukuthutshiswa ngenxa yokulungisa. Verse number 18 andithi noKristu wafela izono zethu kwabakanye kwaba. Wafela izono zethu kwabakanye kwaba uJesu. Yena elilungisa. Wafela thina boni. Yes. Esisondeza kuThixo. Jesus. Wabulawa. My God. Kodwa wavuka ngomoya kaThixo. Yeah. Waza waya kushumayeza imiphefumulo eseluvalelwe. Mighty Jesus. Abo ke ngabo bantu bakaza. Jonga bazalwane uJesu naye wafela izono zethu esisondeza kuThixo. uJesu wafa efela izono zethu esisondela kuThixo. Ngamanye amagama engafeli material things. Esibabantu emabandleni befuna i-material things ngenayo wayefuna ukuze sisondele kuThixo ngoba sasikude sikuThixo ngenxa yesono. Ngoba isono simenza umuntu ohlukane noThixo. Hallelujah. Praise bazalwane. I don't forget material things. Blessings. Ukithafuka yathatha konke kusukela inqele egameni lami ndisasofika kholwani kubasani nazo kodwa sunani tatu ubukumkani bukaThixo. Eyona njongo kaNkulunkulu ukufuna ubukumkani bukaThixo. Abadlibandla malifune tatu ubukumkani bukaThixo malingafune immaterial things. But immaterial things zizinto sezikhoyo correct type ezizinto zokukhula nokuhlala
bamthobele uThixo. Jonga. Ngifuna ngesandla bakeva. Ngifuna ngesandla noma zanga bakeva. Qiniseka noba kumoya kufunda iBhayibheli. Funda apha ngesandla futhi. Verse 19. Waza waya kushumayeza imiphefumulo eseluvalelweni. Kaphinde nyuke. 18. Andithi noKristu wafela izono zethu. Yes. Kwaba kanye kwaba. Yena elilungisa nje. Jonga umntusi. Jonga. Wamkela uYesu ngoku. iBhayibheli wamkela uYesu ngoku. Uphume ekufeni ngoku. Ngamanye amagama ufa ubufika uyafa umzimba. Hayi babazalwane zixolelwe izono zakho kube kanye nje kwaba nawe wamkela uYesu. Njengoba bazalwane akwendamkela uYesu zange kube khona ndikuthiwa intoni le nto niyithandayo le nto iloko imane nihlelo zange kutshiwo kuthiwa mna ndiye ndagive apho okanye kuthiwa intoni le nto okanye ndabackslide okanye ndaba ne-depression ndatsideleka. Hayi babazalwane andiyazi loo nto zange ndavuselelwa kuthiwa ehlongwana sizomvuselela futhi unqabile enkonzweni khawubheke enkonzweni andiyazi loo nto yifundiswa ngumayingcwele ngexesha ndishumayelayo ukuba le nto yoba umntu atshafe endleleni sukube evulele itshansi usathana ukuze angene ngoba usathana unawadimoni akhe aloko njalo mntu ngamnye awababekileyo apheka kwakhe njengoba ndisitsho alowutshiwo namini nesifika ukuthi isono siyakuthuka abesono ngamanye amadimoni aloko etshutshisa umntu ngamaxesha wonke. Haleluya. uJesu wafa kwabakanye. Qhubekeka. Yena elilungisa nje wafela thina bonke. Esisondeza apha kuThixo. Wabulawa. Kodwa wavuka ngomoya. Wavuka ngomoya kaThixo. Waza waya kushumayeza imiphefumulo eseluvalelweni. Yima. Kunabantu mamela ndijonge. Kunabantu ababefile ngela xesha likaNowa kwakusithiwa makathentlakhe ingqanawe abo bantu abo abangenise enqanaweni abantu abavuma bathaba bantu. Hayi thina uNowa siyeke thina khawusiqalele sizawusela thina sendise sikhiphe solusonyana bethu sifuna izinto asiyazi le nto ithethayo. Waze wabuya unokhumple yanetha imvula anyuka amanzi ayaphuphuma yanyuka ingqanawe. Inqanawe amanzi enyuka nenqanawe yanyuka abantu bashiyeke ezantsi nabakwazi udada baphelelwa kudada ngoba yenyuka amanzi babhubha abantu bafa betsarhwa ngamanzi. Haleluya. Umntu xa ebhubhile uyahamba ayohlala kwindawo ekuthiwa yiHadesi. Bonke loo miphefumulo yayikhokelele neHadesi. Yonke loo miphefumulo yayikhokelele neHadesi. Hayi babazalwane, uJesu washumayela ihlabathi lonke. Batshilo abanye ebebethetha bathi umnqamlezo wakhe wavelela ihlabathi lonke. Walivelela ihlabathi lonke. Abantu bonke bamazi ehlabathini ngoba kwaphuma izwi emnqamlezweni elithi inene ibinguye unyana kaThixo. Almighty Jesus, siphi isitulo sakho. Yes, elo lizwi laphumayo, elo ezwini sesiyathandaza. Elo lizwi hlala phansi. Elo lizwi laphumayo lashumayela ihlabathi lonke. Abantu bamazi uYesu.
ngiyayithanda ke le ndaba, ngiyayithanda ke le ndaba. Ubufile programming kathiwa sisemhlaba. Wena ubucimba bafama uJesu izolo umshiya emnqamlezweni, but ndiyaxelela uJesu ebuseni njena zakangahlala emnqamlezweni kangangene nasezulwini ngeke usezantsi emhlabeni. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hayi ngiyayithanda ke le ndaba. Saba ufikile uJesu, ufikile nje uJesu, uJesu ufikile uJesu emhlabeni. Sathane uyanyalaza, uyanyalaza uphethe izitshixo zeHadesi. Uyanyalaza uSathane uphethe izitshixo zaseHadesi. Segqibile iHadesi yindawo emnyama, indawo kaSathana. Hayibo bazalwane, hayibo bazalwane, neparadesi nayo iphansi komhlaba ngelo xesha. uSathana uyanyalaza kwecala laba bamnyama. Phaya eparadesi kwakulayite ilight encinci engathi sisibane sikafunya futhi. Hayi kwela cala laba bantu babesweleke ngexesha likaNogumbe kwakumnyama kungabonakali. Uthi uYobhi xa ethetha kubonakali nomnwe. Ngake uxelele ezibambile izitshixo uSathane wafika uJesu. Ithi iBhayibhile iBhayibhile ithi uJesu ukukhanya. Ukukhanya uJesu. Njengoko ukukhanya uJesu. Xa yafika uJesu sengathi ungayibona le nto ube ngumfanekiso engqondweni. Xa yafika uJesu, jonga uJesu uyehla. Ufika abantu bevalelwe kwindlu ephansi komhlaba yena yobumnyama. Neparadesi yayikhona kwelo cala, ngena yokwakukhona umhlanza ukwahlukwa. Yahlukile njengoba kunjalo njena uJesu mjonge esiya engena. Wangena kwasuke kwakhanya kwindawo yonke. Ukhanyisa kwakhe kuloo ndawo wathi Sathana kubani lo? Ngoba uSathana akajongani nokhaya. Wathi kubani lona? Kubani lona? Ngoba bishop balapha, abapostile balapha, abavangeli balapha, tubavalele apha. Akayazi njengoba ngomnye umpostolo ke lo. Khala abapostile kodwa akayazanga. Abacinga ufama umbulala emnqamlezweni. Ufika kwakhe. Ay. Sengathi ndiyambona uJesu. Banono ibona le nto ayenza ngale ndlela. Banono phatha isitshixo ayibone le nto. Nangu uSathane uphethe isitshixo seHadesi. Jikujonge ndifika ujonge ngapha. Uthi thanda ungena wathi uSathane. Ebuza nje bakubani lona. Ungene apha. Utsho ukukhanya. Njengoba sika ucinga fanba akukukhanya. Xa eflathe akuzubonakala. Wangangazela uSathane. Ngoba ukukhanya kuzasa indawo yonke. Uba ngajonga ngapha kuyakhanya. Hayi babazalwane, hayi saswayi singajongwa ngamathuba. uSathane usibambile isitshixo. uJesu yahambe ngami. Athi amaqopha akhe athi undembele nesixeko sakwaJuda. Yahamba. Ayinqamanga. Ay my God. Devil is the liar. Uyanqanyazela uSathane. Xakana nobomi. Uyanqanyazela. Akayazi noma kathini.
lahle. Stop. Isithixo. Nobukakadeke kangakanani ndim namhlanje. My God. Stop. Wasithatha uJesu. Jonga. Wasithatha uJesu. Ugqiba kwakhe usithatha uJesu. Wamkhaba uSathane. Wamfalela. Wathathiba. Wangena kwaba abantu bakaThixo baswelekileyo benezono. Wathi nina izono zenu zixolelwe. Ngoku abani uthi Pawulo kayithetha waqala ko-Abraham wabakhupha waze wabuya wangena kweli cala lakuleli belelaba abantu bebemhle bengena Yesu okanye bengakhozi nakothixo womthetho. Wathi phumani waqala iparadesi entsha yakhiwe ngela xesha athi kwibhada namhlanje uzoba nami eparadesi kwiparadesi entsha umntu oqala ungena ibhada. Akazange uqale u-Abraham kwaqala ibhada ngoba u-Abraham ebesehleli ngaphansi kodwa nyukane uthi Pawulo kayithetha uthi kugogo banyukayo banyuka babheka phezulu. Jongani bazalwane kune ethanda ke le pulpit. Bambe le pulpit. Ekona wonke umuntu uyayibona le pulpit ne? Jonga zanza sasothandaza. Up kule ndawo kusehlabathini. Up kule ndawo kulapho kuhleli khona uThixo. Up kule ndawo inyama khona kuseHadesi. Waphuma usuke up wathi xa ngifuna ungena wajikwa kwathiwa hayi qandulula umhlaba ubheke Hadesi kulapho afike wakhanyisa khona. Emveni koko wenye amandla wafumeneyo ngexesha aseHadesi hayi avele agobhoza anyuka kangastophe apha azongena apha ngaphezu kwawo onke amazulu. Wakhangela abanye abantu kuzaliseka izwi elithi emnqamlezweni ndinxaniwe. Ukhangela imiphefumlo uyikhangela nangaphezu koyise kuphezulu uyishumayeza imimoya ehleli kuHadesi ephezulu. Wathi ugqiba wabuya kwakhe wazongena apha wathi ndogqibile ke tata. Wathi utatakhe iproof yokokuba ugqibile umsebenzi. Wathi uJesu here the blood nali igazi lam iproof ligazi lam yokuba ndogqibile umsebenzi. Izono ziyaxolelwa ngegazi lam. Wathoba uThixo ngoba uThixo akajoga negazi. Waqhuqa wanqwala wathi mntanam hamba owagqibela abo bonke bazizile ehlabathini ndobaxelela ukuba phezulu ezulwini phezu komhlaba ehlabathini ndikunika imigunya onke amadolo ayagoba nawo zonke izikumkani ziyagoba egameni lakho. Wahamba uJesu wafika behlanganisene wangena kuvaliwe besaxoxa wathi xolo malibena.
ngomzimba kamoya njengoba ehamba ngomzimba kamoya nomzimba kamoya bonke abakuKristu basizidalwa ezitsha njengani ithi uhleli ngasekunene uthethelela thina ngamanye amagama nabanye abahlele hadisi badinga intethelelo sithi ngokuna ekufanele basingene emzimbeni kamoya siyongena hadisi abanye baya hadisi abanye baya phezulu ezulwini abanye bangena phezu kwamanzi phakama siyaya ngena emzimbeni kamoya ungahlali uphule ukuba ngabe nibela kuhlala awenzanga lo msebenzi dithi banako ukusindiswa ngenxa yakho sipha abamiselo lo msebenzi thandaza hayi basilindele bathandaza silindele babantu ukhutshwa silindele ukhutshwa kuphela ilindele ukhutshwa awufanga nala message siyabakhupha basekhona nakwelikhasa amasileyo nemijesu usenenqoba namhlanje inqoba yakhe ayikapheli baswazi ushiya